አዋሱንታን ናአሱንታን ጽሎ አያናን እሱጦሳን አማኖይስ ወንቸትዳነ ዶሰትዳ ዱማ ይሞታን ጦሳ ኬታ አጋዚያ ገቲ ዘከራሳ ጋታን ቤተ መቅደስያን ማይጸንታና ጋላጋሊያ አዋቲ ቄሰቲ ጡራሲ እለሊያ ዲያቆነቲ ወይታማንቶ ጋላሳነ ወስፉንታማንቶ ጋላሳን ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳ እኪዳገቲ ማይዳገቲ ጦሳ ደረቲ አዋቲ አየቲ ኢሻቲ ሚቸቲ ጉታናቱራ ጉጂንካ ጦሳ ሲቆሳሮን አይማላጋም ኢደቲ አይማላሃቺ ጋላስ እዝጋኪደቲ ሎኦኑ ጦሳ ወልቃን ጋናሽን ኑዮ ሃቺ ጋላስዮ ኑደዋ ቦላ ኑባሪያ ባላ ኢሚዲ ፎአ በስዳ ኑ ጦሳ ሱንታይ ቦንቸቲ ዳጋኔ ሳበቲ ዳጋ ጊዶ ጦሳ ኢየሱስ ክርስቶሳ የላዳ ኑዮ ኢሚዳ ጌሻ ማርያም ሱንታይ መሪፈ መርናስ ገላተቲ ዳጋኔ ቦንቸቲ ዳጋ ጊዶ ጦሳ ኪታንቻቲ አሳስነ ጦሳስ ኪተቲ ያገቲ ኦሶይ ኡባ ጋላሲ ጦሳ ሀጋዚዮ ጋጌተቲ ዳ ኪታንቻቱ ሱንታይ ገላተቲ ዳጋ ጊዶ ቃሲካ ባንታነተታ ሀጋሳ አመቷን ኡንዋስ ጦሳ ገሻስነ ጦሳ ካውተታስ ግዲ አትዳ ኢሚዳ ጌሻቱ ሱንታይ ገላተቲ ዳጋኔ ቦንቸቲ ዳጋ ጊዶ አቺ ጦሳ ሸነ ግዲኮ ጌሻ ጦሳ ቃላ ተማራና ጦሳ ቃላ ኑና ተማርሰናይ ጦሳ ጊዶ ግሻዮ እንተይ እዝግዲ ሲያጌታስ ታዮ ዮቲያ አንዲ ቤቲያ ዶያናዮ ጦሳዮ ሸነ ጊዶ ኑ ተማራና ኑ ትምርተዮ ደንዶ ዮይካ ሀጋዳን ያጌስ ነና አይ ደዋንደስ ያጋ ጦሳ ቃላ ጉሳኮ ነና አይ ደዋንደስ ያግዲ ሃሳይዳጌ ጌሻ ነቢያ ኤልያስ ሃሳይደሲ ሀጋ ቃላኑ ደመናጌ ኮይሮ ካውቱ ማጻፋ ኢሷ ተማነ ላፉናን ላተማነ ሄዛ ቦላ ደያ ቃላ ጉሳኮ ኮይሮ ካውቱ ማጻፋን ተማነ ላፉናን ላተማነ ሄዛ ቦላ ደያ ቃላ ሀጋ ቃላ ሃሳይዳጌ ጌሻ ነቢያ ኤልያሳ ኦዮ ሃሳይዴ ያጊዮደ እቺ ሚሽሪያዴ አውዝ ሄሲ ሚሽሪያካ አዝኒ ባይና አምኤ ጌተትዳ ሚሽሪያዴ አውዝ ሄኬታዮ ሀጋ ቃላ ሃሳይደስ ጉሳ ሀጋ ቃላ ኑኒ ካውታ ማጻፋን ደሞስ ሀካውታ ማጻፋ ጻፊ ዳጌ ሐናናባ ዮቲያ እርሚያሳኮ ሐናናባ ዮቲያ እርማሲ ሀጋ ቃላ ጻፊ ዲኑዮ ወትደስ ጉሳ ሀቺ ጋላሳን ቃሲ ጌሻ ጦሳ ሸነጊዲኮ ኤልያስ የለትዶ ጋላሳ ጊዲዮ ግሻው ጌሻ ኤልያስ ናቤ ወይኮ ሐናናባ ዮቲያ ጋ ቱማን ዘምፒዲ ዮቲያ ኤላሳ ጋ ተማራናኮ ኑ ቤተ ክርስቲያን ኦርቶዶክስ ተዋይዶ ስርዓታ ወጋን ጌሻ ነቢያ ኤላሳዮ ዱማ ቦንቾይ ዱማ ሀጋዛይ ዱማ ወይኮ ቦንቾይ ኢመቲ ደጋም ኢደሲ ሄጌካ አሱንታን ጽላቴ ቀረጸትዲ ኢትዮጵያን ባራኪ ደደስና ጌሻ ነቤ ጌተትዶ ግሻዮ ሄጋካ ላይታ ግዶን እየለትዶ ባለ ግዲ ታይሳሰ ኢስጋላሳን ቦንቺዮ ባላ ጉሳ ኤላሲካ ወይኮ ኦይዳንቶ አግና እሷን ኮይሮ ጋላሳን ቦንቸትዮጋ ኢካ የለትደስ ጉሳ ኤላሳ ጉሳ ኢካ ጌሻ ነቢያ ቱማ ሃሳያ ነቢያ ጦሳ ኬታን ኬፔ ባናተታ ጦሳስ ኢሚዳጋ ጻላሂያ ወይኮ ኢታ አያና ሾጪዲ ወይኮ ኢታስ ጎይኒዮጋ ጣኦታስ ጎይኒያጋ መንቲዲ ጦሳስ ጎይናናዳን ደሪያ እስራኤል ያዮ ተማርሲዳ ወልቃማ ነቢያ ሐናቢያ አንጆይ በረከተ እንተና ተናራ ሸምፖ ሐናቤካ ኑ ቤተ ክርስቲያና ስርዓታ ተማርሲዮ ወጋን ሊቀ ነቢያ ሙሴ ጌተትያጋ ናቤቱ ጋዳዋ ሙሴ ካልዲ ናቤቱ ጋዳዋ ጌተቴስ ኤልያስ ጉሳ ኤልያስካ ሳልዋ ፈ ተማይ ቡከናዳን ኦቲዳጋ ቃስካ ሳልዋ ፈ ኢራይ ቡከናዳን ሄዙ ላይታን ኡሱፉን አግና ኢራይ ቡከናዳን ኦቲዳጋኮ ኤልያስ ኦኔ ያጊዮጌ ሀጋ ቃንሳራ ግዲሽኒ ኢየለትዶይ አዋ ኢያስኑ ጌተትያጋነ አዮ ቶናፈ የለቲስኮ ኤቲካ አየልዳ ኬታ አሳቲካ አማኗን ሚኒዳጌታ አማኗን ከይፈ ሚኒዲ ጦሳ ኦጌራ ሄመቲያ አሳኮ ሀጋ ያኒዮ ግሻዮ ሀኤላሲ ቃስካ ሀኪታኒ አይባ አትዳኮ
ne na'ay de'uwan dees hayqqibeenna ne na'ay de'uwan dees hayqqibeenna gidi haasayido taarikiyakko simmana guussa. Haga haasayidoy haga bessana guussakko. Koyro kawotu maxaafan 17:23 ne na'ay de'uwan dees hayqqibeenna gis. I haga denttido gaasoy koyrora ha timirtiya xaaxi yuushshiyode ha timirtee Xoossaayyo woykko Godaassi nuuni yootiyobaa nu Xoossay zaaruwa immiyoogaa erissanaasakko. Nu oychchidobaa woossidobaa diggenna Xoossaa gididoogaa erissanaassa ha timirtiya yo'oy woykko waanna baaso qofay haga gidishin haga bessan nuuni demmanay heezzu wolqqaamabaata demmana. Haga bessan nuuni heezzu wolqqaamabaata demmana. Issoy hagaatton yaagees. Eelaasa Xoossay denddada ba quuroti nena qallabana mala taani kiittaas yaagida wolqqaama Xoossaa qaalay dendo oottidoogaa gidishin nam"anttoy qassikka ha am"e maccaasiya azinay baynna maccaasiya Eelaasa maggabidoogaa woykko qallabidoogaa yootees ha bessan taarikee. Wurssettan ha am"e na'ay hargidaagaa Godaakko pude woossidi Eelaasi pattidoogaa Xoossaakko woossidi pattidoogaa yootees guussakko. Ha heezzubaata xaaxidi ha miraafee woykko ha shemppoy koyro kawotu maxaafay haga yaagidi wottees. Hagan etayyo doomettaykka Goday denddada ba yaagin quuruwan maggabana mala woykko qallabana mala Xoossay yootidoogaa maaran Eelaasikka denddidi he bessaa bidees. He bessaa binkka quurotikka Eelaasa shinqidosona. Gallassan qammankka ayyo miyoogaa uyyoogaa immidde gam"idosona. Xoossay kiittikko meretetta ubbay asanaayyo kiitettoosona. Xoossaafe azaazoy yido gishshassikko. Xoossay meretetta ubbay asanaayyo kiitettana mala koyro medhdhiiddekka silxaaniya woykko aawatetta immides asana'ayyo. Ha immida Xoossaa sunttay bonchchettidaaganne sabettidaagaa gido. Hachchi nu imotay aybeeshsha? Xoossay nuna kiittiyoy awa zaari kiittiishsha giyoogaa loyttidi ekkanaas bessees. Eelaasi geeshshanaba gidaagee kiitettoosuwan bides. Bidikka gam"ides. Dumma layttaa daro layttaa gam"aafeeni baggaan he bessan shafaa woykko uyyiyoo haattay shaafiyappe melides. Ha melaafeeni baggaan wolqqaama Xoossaa qaalay koyro denddada ba gidaagee qassikka awa zaaridi haraso kiittees Eelaasa. Koyro Yorddaanoose sinttan de'iyaa Feeffa geetettiya bootaa ba yaagidi Goday kiittin he bootan gam"idi de'ishin iraa bukkennaa aggidoogappe doomidaagan iray bukkenna yaagidi haasayisi. Iraykka Goday ta doonaaga siyees, ta doonaa qaalaa siyees yaagidi iraykka bukkennaagaa koyro haasayidi bides. He bessaapekka denddada yaa ta nenaa baya ta kiittiyoosuwaa ta azaziyoosuwaa ba yaagidi Eeliyaasa Goday zaaridi kiittides. Zaaridi kiittin geeshsha Eeliyaasi he bessaappe denddidikka issi haraso bidoogaa qaalaan yootees. Hegakka awa giyaso Sidoonappe Seraphita geetettiya bootaa kiitettides. Koyro bessaafe Misraaqe giyo bessaafe Yorddaanooseyyo matan de'iyaa Feeffa geetettiya bootaappe denddada haayada qassikka ha maccaseekko Sidoonappe wode Seraphita giya bootaa ba yaagidi kiittides. Ha kiittido maaran yides. Kiittidikka aggibeenna ba nabiya olenna Xoossay he bessankka nena maggabana mala issi mishiriyo taani kiittadis yaagis. Nena magganabana mala nena qallabana mala issi mishiriyo woykko kiitta uttadis yaagis. Ikka gakkiyode he mishiriyakka he bessaa bootan mitta mixaadde beettadus. Mitta mixaadde beettidaaro Eelaasikka xeesides. Xeesidikka tana haatta ushsharkii haatta ekkada yarkii yaagis. Haatta ushsharkii haatta ekkada yarkii yaagidi iyyoda odin ero gada haatta taayyo uyyooga ekkada yaa yaagidi kiittishe simmidikka iseerakka taayyo guutta ongocho guutti qiibi boroshettida woykko duuxa injeera duuxa daabbo ekkada yaa taani maanaw yaagidi kiittidi aggis. Yaanidi kiitaa iyyo onin akka zaarada ne Xoossaa eriyo mala ne Goday eriyo mala taayyo tana guutta
xillo diyaarippenne guutta xaaruwan guutta zayteppe attishin taayyo haray de'enna yaagadus. Gido chiggiree baa yayyoffa gidoyan Xoossay anjjana gidi kiitte aggides. I akka gidenna gidoogaa Xoossaappe eriyo gishshawu Xoossay kunttanaaga eriyo gishshawu mizana gidi woykko qallabana gidi kiittida Xoossaa I eriyo gishshayyo kiitettidi bidoogaa iyyo keettaa yootin akka bada I gidoogaa oottin eta keettaykka anjjettides. Ha mishireeppekka maggabettides, kallides, midosona, bonchchuwa Xoossaas immidosona. Zaaretti de'ishin ha mishiree na'ay yiray woykko guutta na'ay hargides. Keehippe hargides. Ha hargiyaappe Xoossay maaranaadan woygade ha mishiriya ha am"iya ha bichcha gididaara tuma Eelaasaa yaagada oychchawusu. Tuma Eelaasaa neera tanaara ayba komee de'ii? Neera tanaara ayba ooshshi de'ii? Tanaa woranaassinne ta nagaraa qofissanaayyo neeni yadii yaagasu. Yaanin ne na'aa taayyo haa ekkada ya yaagis. Ne na'aa taayyo haa ekkada yaagis. Haa ekkada ya yaagidi denttidi I na'aa I kushiyaappe ba kushiyan idimmidi ba kiwuwan idimmidi ba aqiyo arssaa woykko ba aqiyo ichchiyoosuwaa ba zin"iyo bootaa efidi ishidi pude Xoossaakko Godawu Xoossawu ta aawawu ne tana mizana mala ne tana qallabana mala immido keettaa maccasiyo worada ayssi yeella yaadi yaagide. Yaagi simmidi pude Xoossaakko woossides. Ta Godawu yaagidi woossides. Xoossaykka a woosaa si'ides. Ha yiraadikka ha na'aa ha guutta na'aakka geeshsha Xoossay maaddides. A woosaa siyides. Ha nabiya woosaykka siyidi hekkochi ne na'ay ayban de'es? De'uwan de'es yaagidi zaaride immides. Ha keettaayiyakka keehappe ufayttada tuma neeni Xoossa asa neenara Xoossi de'iyoogaa be'adis. Ne doonaappe keyiya qaalay tuma Xoossa qaala gidoogaa ammanada izgadis. Galatay bonchchoy nu Xoossaassi gido. Galataynne bonchchoy nu Xoossaassi gido. Hagaa yaagada geeshsha Xoossan ammanettadus. Ha qaalay hagee polettidoy geeshsha nabiya Eelaasan eqqidi ha mishireeyyo meto gididobaa zaarides. Hachchi qassi nuuni de'uwan de'iyaageeti. Nuuni de'uwaa merinaa de'uwaa immida de'uwaa naata. Yaaniyoogaa woygii giikko qaalaa nu be'iyoode ሃይማኖተ አበው geetettiya wolqaama nu beeta ክርስቲያናያ matsaafaan geeshsha Qeriloosi woygide giikko nu hayquwa hayqqidaagee ayyo melokootiyan hayqoy baynnaagee hayqqanawu danddayennaagee nu gishshayyo ashuwaa maa'idaagee hayqqides. Ikka awudekka de'uwaana yaagettides. De'oy Xoossaa aawaana. Xoossaappe yelettida Godaappe yelettida Xoossa na'ay Yesus Kiristoosi hachchi inttes taassi de'o gididoy geeshsha nabetu gaannatettan geeshsha nabetu woosan eta xillotettan eti tuman Xoossan zemppidi haasayidoogaa nuuyyo aattidoogaa be'oysikkuwaagan geeshshati gaannatoosona Xoossaappe. Geeshshati Xoossaappe gaannatoosona. geeshsha gidido gishsha haratussi gaannatoosona. Ha mishiriyaa pude Xoossaakko oychchabeekku. Zaarada tawu Eelaasa taani ne Xoossaappe yidaagee tanaa woranawu yadi tanaa ekkokko hayqqides ekkikki be'ikki yaagin pude Xoossaakko I gishshayyo gaannatides guussa. Xoossay ha Eelaasa woosaa siyides ba zufaaniyan. Xoossay pirddaa immiyaagaakko Xoossay issuwas pirddaa immiyaagaakko ubbaaka maaddiyagaakko hayqqidaaga denttiya Godaakko pude Eelaasi oychchides. Nuuni hachchi ha qaalan Eelaasappe ayba tamaariyoni? Eelaasappe ayba tamaariyo? Koyron Xoossan minettidi Xoossan ammanettidi Xoossan puulattiyoogaa I woossido woosay mule siyettidoogaa Xoossaa qaalaappe tamaarettoos. Zaaridi metoy gakkiyode namsay gakkiyode saamoy gakkiyode Xoossan hidoota qanxxanaas bessenna. ክርስቲያነቱ ሚዮጊ ኡዮጊ ጣይን ቦታፔ ሀረሷ ባና ማላ ቀስካ መረተታይ መጋባና ማላ ቀለባና ማላ ጦሳይ ኪቴሲኮ ሀኪቲያ ጦሳይ ኑደቋ ቦላ ፋጨ ግዲዳባ ኑደቋ ቦላ ፊንቲከ ግዳባ ጦሳይ ሀጋ ግሻሳኮ ኑኒ ኤላሳን አማኒ ኤላሳ ወሳይ ጦሳራ ጋቲዮጋ ናበቱ ወሳይ ጋቲዮጋኮ ናበቲ ሃይ ጾማ ኑኒ ገሊዶይ ናበታ ጾማ ገሊዶይ
aybesse giikko xoomidi goda nabeti gayttidoga xoomanne woosan saggadide Xoossara gayttidi nabeti nuuyyo yootido Kiristoosi yelettanayo gakkanayo hagi xoomiyo xooma. Ha xooma xoomishin dumma dumma nu heeran nu qaalaara darobata siyeettes. Ha siyettiyoge tuma ba gidenna wordoba woykko ekettenaba asay haasayiyoga siyeettes. Hegeekka aybe giyaba gidikko haga nabetu xooma woykko taaysaasa aginan hidaare tammanne ichchashaappe bidi goda Yesuus Kiristoosi yelettana gakkanawu xoomiyo xoomay qeesetubba xoomay qassika beete kiristtiyaaniyakko matattida asaabaa yaagidi dumma dumma birshshetta immiya asay naangettite. Xoomay ubbaayyo imettides. Mule asay xoomanaassa. Nuuni xoomanaas bessees, woossanaas bessees. Xoomay qeesetubba bicha gidenna. Xoomaynne woosay nu Xoossaas goynniyoogee saggadiyoogee nuna Xoossaara gattiyoga eranaas bessees asay nuuni ubbaykka. Yaaniyo gishshayyo loyttidi xooman minnadaadan. Hage nabiya anjoy berekete nunara shemppanada. Hage nabe asara daana geeshsha Eeliyaasikko asara daana mala koybennakko bawu bicha boota bides. Bicha boota bidi Debre Qermeliyoos yaagetettiya bootan gam'ees. Woosside xoomidde. Ikka dumma dumma un'iya kawwa Akaabanne Elzaabeeli nagara oosuwa daba oosuwa xaa'ootas goynnana mala oottiyo oosuwa menttidesikko ha nabee I ooppe xeesettido gishshawu salo Xoossaappe xeesettido gishshayyokko. Xoossay immido nabe gidido gishshayyokko. Ikka Biliyu Kidaane wode I de'iyoy ashuwara shemppuwara bere Hewaane giya bootaa bonchchuwara bidaagakko. I bidoogakka ooratta maachchaa bolla goda Yesuus Kiristoosi yeletti simmishin Maatoosa wongelaan tammanne laappuna bolla be'iyode geeshsha Xoossay Musera Eeliyaasara xeesidi hawaaretura gattidooga be'etteesikko. Geeshsha nabee geeshsha bootan de'iyoy hagassakko. Nuuyyo haga sa'an de'ite daro geeshsha bootan ha'i de'ees Eeliyaasi gussa. Eeliyaasi nuus gaannatees yaagiyogee coo gidennakko. Nu dere Itoophiyaan bonchchettide gam'ido hegassa. Hayi taaysaase isiin de'iyode beete kiristtiyaanaa biri qaddasissanaas bessees. Ayssi giikko Xoossa ashuwa Xoossaa suuttaa demmoysikko. Geeshshatu sunttan Xoossa godaykka Maatoosa wongelaankka yootidesikko. Tana dumma bootan asatu woykko dumma kaadiyageeta sinttan tana markkattidaaga taani saluwan markkattana abaa yaagis. Firddaa wonbaran woykko firddaa zuufaaniyan ta ayyo he bootan eqqana yaagis. He bootan ayyo bessiyabaa kunttana yaagis. Geeshshatu ogiyara efanaas goday koyyo gishshawu ha nabee Eelaasi bido ogiyara nuni baanaas bessees. Darotikko ogee giyoga shaakkibookkonakko. Ogee awugeeshsha? Nu hemettanawu ogee awugeeshsha? Dumma dummati hachchi nu ishati nu michcheti daro balidi desha ogiya bidooga be'eetteesko. Goday ta gishshaa gaannatees yaagidi haasayiyageeti doosona. Goday ha saate gakkanawu gaannatiidde deenna. Goday Yesuus Kiristoosi Maariyaamippe yelettidi hagan sa'aa yidi asanaa gishshayyo yidi ashuwa ma'idi geeshsha Xoossay sa'aan de'idde hayqqennaagee hayqqiya ashuwa ma'idi saamettennaagee saamettenna ashuwa ma'idi nu gishshawu sa'a bolla hemettidde masqaliya kocaa gakkanawu de'iyagaa gaannatis yaageettesppe attishin muletoo I nuuyyo gaannatiidde dees yaagiyanawu dandda'ettenna. Hegee kidetekko. Hegee likke gidennakko. Nu goday Xoossay pirddaa zuufaniyan uttidi pirddiyaaga. Yaaniyoga eranaas bessees. Harati Yohaannisa misiraachuwan 14 bolla taappe hara ogee baa de'uwa ogiya baanawu koyikko yaagidi goda Yesuus Kiristoosi haasayidooga denttoosona. Ogee awugeeshsha asawu? Ogee aybee? Sine mugbaariyakko lo'o sine mugbaariya wogikko lo'o eeshshaakko. Ha ogiyara baanaayyo bessiyage lo'o eeshshaa gidooga dogidi harati qassi hega haasayoosona. Hagakka nuuni gaannatees Xoossaayyo gidi Phaawuloosi Oroomiyan መልእክቲያ bolla hospuna hastamanne oyddaa bolla wottidooga qaalaa be'idi dumma haasayiyaa immiyageetin nu gishshawu hayqqidaagee Xoossaa nu gishshawu hayqqidaagee nu aaway ba aawaa ushachchan uttidaagee nu gishshayyo yidi hayqqidaagee asho ma'idaagee nu gishshayyo qassi gaannatiyaagee yaagiya qaalaa woykko qaalaa bootan beettida qaalaa birshshettaa eribookkona. Birshshettaa eriboonnaagee ayba yootii? Xoossay gaannatees giikko baappe hara asa
woykko baappe wolqaama Xoossakko gaannates giyobi deenna. Taanne Xoossay issuwa gidi ba qaalan bamsiraachuwan mazgabides. Hegaa nuuni wozinan wottanaas bessees kiristiyaaneto. Yaaniyoga wozinan wottenaa gidi daroti desha ogiya birosona. Geeshsha ayyaanay maaddes yaagettispe attishin gaannatettis yaagettenna. Geeshsha aawati liqaawinte beete kiristiyaaneeti haga zuuriyan loytti tamaarsidoga dumma tamaarsiya eraancha beete kiristiyaniya liqaawinteti tamaarsidoga dumma miidiyan kaallanaas besseesikko. loyttidi wozinan ekkanaas bessees. Goday Iyesus Kiristoosi pirdeesi guussakko. Asa naatu gishshayo Eelaasa gudan geeshshati nuuyyo gaannatoosona. geeshsha maaraama nuuyyo bana'aa ushachchafe nuuyyo gaannataus yaagoys. ስለዚህ አዋይ ጌሻ ናአይ ጌሻ ጽሎ አያናይ ጌሻኮ ኤታዮ ኢሶይ ጊታ ኢሶይ ጉታ ጊዮባ ኢሞይ ዴኤናኮ ኤታ አቻን ሄጋ ጊዮ ሃሳይ ዴና ሄጋ ደሸናዳን ጦሳ ኤታጊሻው ጋናቴስ መዳንቴናው ታጊሻዮ ዱማ ግሪ አቃላ ሃሳይ ያጌቲ ዶሶና ቢቻ ግደና ኑጦሳይ ዓለሚያዮ ጻሊያ ኑጎዳይ ዓለሚያ አሸናው ይድ ዓለሚያ ጣሊያ ታና ቢቸና አሻናው ይቤና ሙሉ አሳ አሻናው ይዳ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ጻሊያ ያጋራኑ ኦርቶዶክስ ተዋይዶ ቤተክርስቲያንያ አማናውስ ሐራቲ ሐሰዮ ጋዳን ባናስ ዳንዳይተና ጎዳይ ሃጋን ማስቀሊያ ጋካናው ደያ ኦሶና ጊዶጋ ሎይቲዲ ኤራናስ በሰዝ አሾ ማኢዶይ ማራም በፈየለቲዲ ስሚዲ እስከ ማስቀሊያ ጋካናው ደያ አሹዋ ማኢዶ አጊና ግዶን ሆቲዶ ባታ ቃሲካ ሃኖ ጋካናው ዘላለሜ ያግዲ ወይኮ መርናዮ ጋናቴስ ያግዲ ሐሳያ አሳይ ወዝና ሻሚቴ ተማርሲያ አሳታ ኦይችቴ ስለዚህ ኑኒ ኤላስ ጋናቴዮ ጋ አማኖስ ጌሻቲ ጋናቴዮ ጋ አማኖስ ጌሻ ኪታንቻቲ ጋናቴዮ ጋ አማኖስ ነና አይ ደዋን ደዚ ያግዲ ጦሳፈ ጋናቲዲ ጣሊያ ጦሳው ሻቻፈ ደሚዳ ጌሻ ኤላሳን ሸምፒዳ አያናይ ኢንተናን ታናን ሸምፖ ተማርሲዳ ዞርዳኑ ጦሳስ መርምፈ መርናስ ጋላታይ ቦንቾይ ጊዶ